kali bulu kaki pada rontong. Hah? Dua kali bulu kaki pada rontong. Iya. Ini buat yang selanjutnya jangan di tengah aja ya. Pinggiran sini belah sini ya. Nah, ya. Oke. Nah, aja itu jebrol bagaimana? Apa iya, bagian tengah takutnya papanya. Ya, papanya ya. Oh, Dibagi-bagi deh ya yang lainnya. Sono belah sono dikit sini Nah. ya, begitu. Lanjutin. Yuk. Kita kasih selanjutnya. Beksi Langkah 3 Bandung. Jalan Gang Sate Bang Budi. Gang Sate. Gang Sate Pondok Betung kali ya? Iya. Ah. Ada? Ada. Sih bangun udah mau 6. Ada. Ada Beksi Lagi, Langkah lagi. 3 Bandung dari Jalan Gang Sate. Langkah 3. Nah, kaos putih. Oh, ini dia. Ada gedean dikit kali Iya. ini. Pak. Ini tangga ada dua, belah Ah. kiri sama belah kanan. Iya. Iya. Boleh dibagi-bagi deh ya. Yang tengah udah agak dekok di. Yang tengah udah agak dekok. Iya, Wah, agak lekok. pinggir ya. Jangan dekok. Hah? Lekok. Lekok. Iya. Iya dah. Lekok tuh yang tengahnya udah. Gimana kayak Oh, gitu oh iya tuh maksudnya. panggungnya udah dingkek. Iya. Takutnya bahaya juga buat para pesertanya. Tunggu, tunggu. Don, Don. Ya. Tepuk tangan dong buat langkah 3 Bandung.